Naja Paulsen, politikkikkut naliliisartoq tamassa. Qujanaq. Randi Vestergaard Evaldsen 31-nik ukioqarpoq, tassa inuusukaajuvoq. Demokraatit inuusunnerumik aamma siulittaasutaarnerat qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq. Randi politikkimut sassarnermini ilisarnaatigaa piumassuseqarnini. Taavalu akisussaaffimmi tiguserusunnini. Taamaattumik taannartaa eqqarsaatigalugu tupiginngilara qinigaammat. Tassa ukiut pingasut ingerlaneranni Demokraatit pingasussaat, siulittaasuat pingajussaat taarserneqarpoq. Partiimut tamanna qanoq kinguneqaratarsinnaava? Kinguneqareerpoq, qinersinerup kingulliup Inatsisartunut qinersinerup kingulliup takutinnikuuaa ilaasortat ikileriarsimasut taavalu sisamaannerni Inatsisartunut ilaasortaatitaqartut. Imaappoq Randip suliassaa annertungaatsiarpoq partiimi iluani nukittorsaasussaavoq taavalu aamma partiip patajaatsumi ingerlanneqarnissaa aamma suliassangaatsiassaaq taassuma. Tamakku anguniarlugit tassa Demokraatit ingerlalluarnissaat anguniarlugu Randi Vestergaard Evaldsen pingaarnertut suliassaa sunaava? Patajaallisaaneq taavalu aamma partiip iluani neriorsuutigisatik, qineqqusaarutigisatik timitalerniartussaassavai. Timitalerniarnerani akisussaaffik annertooq isumaginiarlugu tigumikuuvoq, taamaattumik malinnaaffiginerani pissanganassaaq qanoq akisussaaffik ingerlalluartigisinnaaneraa. Tassa piffissap sivittulaartup tassa ingerlareernerani partiit siulittaasuerummat soorlu aalassassimaalaarsimanera malunnarpoq. Siulittaasuusup ilaasortat eqqissisarniarlugit qanoq iliorsinnaava? Malunnartumik partiip iluani siunertat naalakkersuisooqatigiinnerup iluani timitalersorneqarsinnaanersut taakkua eqqarsaatigisariaqarpaat. Akisussaafferujussuarmik tigumiaqarput aningaasaqarnermut naalakkersuisugut taavalu aatsitassat oqallisaangaatsiartut akisussaaffigai. Taavalu taakkua saniatigut partiip iluani uummarsaaqqinnissaat, immikkoortortaqarfinni inuusuttallu akornanni ataatsimoornissaq taakkua suliassaapput annertuut sumiginnarneqarsinnaanngitsut. Naja Paulsen, erniinnut uterfigeqqissavatsigit.